O lele, lele, libere, srce do mi gođa nam izgore. Makedonija! Ajde, Makedonija! Gođa nam izgore. Svake pravi da makedonske pesme. I prepočne malko. Jedno, skrivaj. Na voda, ne jedan ti šareni, koga mi odatna voda, ko ti je svesni šareni. O lele, lele, libele, srcevo mi gođa nam izgore. O lele, lele, libele, srcevo mi gođa nam izgore. Srce to mi godopaja, o lele, lele, libele, srcevo mi gođa nam izgore. O lele, lele, libele, srcevo mi gođa nam izgore. Izgore vaš pek. Možda se naći. Možda da ocapio.
sandali. Na Jurgov dembel zatvore, crni temni sandali. Živa Makedonija, ti si najmila, ti si najmilo, ti si grčki Danilo. Živa Titova, živa Perister, živa Makedonija. Ti si najmilo, ti si najmilo, ti si grčki Danilo.
Ideš dobri dosa, ispljuni korevi, ostani raskapani, prazni patroni. Ostani raskapani, prazni patroni. Расли заедно, от мали. Единственият отпор против комунизма бяха песните на Васка Илиев, патриотските песни на Македония. Сме одили на гората да пееме. Тие претходно ги забранува песните. Да. А сега викаат нивни се. Касетите ги крша, Серафим Гоцев ми кажуваше од Сандански, вика купишта касети, ги запаливме, ги кршаме, јабе вика национална култура. Касети што ги заплениле, македонски песни. А денеска викаат нивни се. Беше в комунизма в България. Е, той е по-голем от мене, он го знае. Се одеше на ракия, на имен ден. Беше Арно Вукук и дека има песни на Васка или на Сариевски. Там беше, там ставаше да е весело на хората. Дека имаше песни на Емил Димитров, на Лили Иванова, там нямаше. Това беше естествен отпор на хората да имат доказ дека са македонци. Да имаш плоча на Сариевски, на Васка Илиева. И ние като деца ги знаем тия песни. На нас никой не ни ги е казал след 90-та година. Ние ги знаем от 71-та и 2-та и 3-та. Glava i sto